Foto iya sing idang kan lain. Maju, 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 maju. Maju, maju. Kanan itu. Maju, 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 maju. Terus, terus, maju, terus. Maju, maju, maju. Maju, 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 maju. Siap aja yang lalu. Maju. Maju. Siap, siap. Maju, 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 maju. Hei. Hei. Inggih pinawek titiang nglungsur pangampura banget. Sang sapasira jerone puniki rauh prapta ri kala kraman titiang ngamargiang yadnya puniki, jerone rauh tur mane mabusana puniki mawarna-warni puniki, sang sapasira puniki rasa tangruh kadi dewek titiang. Nunas lugra, nunas lugra bang banget. Akan ulun kaping jawi pandang ulun. sarining upakari. Nah. Sapuniki, puniki warta-wartani Batara Brahma pinusan. Nami raris kumarga Ratu Dalem Sidakaya, awinan pacang ngepanggiangnya, iriki ring Brahma, sekali ngajak para, wénten ngajak. Ibu bebeki sandalé. Ayo, bangun. Oh, sakémaon kita dateng mangkin. Sarwa kuning tua kita. Apa kuaran kita mangkin? Déwa, Déwa. Suang busana kuning jenar, Déwa. Sapasira Déwa puniki? Prasida taler masarengan nyarengin Ida Dalem Sidakarya kadi mangkin. Déwa Sang Brahmana, Sang Angemit Karya, ngulun iki sedaya cara kanirika, Sang Hyang Mahadéwa saking Pascima Désa. Sira umutusin ngulun angaturaken saning upakara minakadi pala bungkah, pala gantung, pala wija, pala rambat, sarwa sari. Apan Batara wus bruha kita bipraya angaturaken yadnya ri Jeng Betara. Moga sida karya. Mamitang lugra, Dalem Sidakarya. Puniki wantah ancangan kaluwaduan Ida Batara Mahadéwa puniki. Sareng raris nyarengin kadi Palungguh Dalem Sidakarya, ngebak yadnyan sira Arya Gajah Para sané wénten ring jagat Natak, mabadalan puniki pala bungkah, pala gantung, pala bija, pala rambat, sapunika Ratu Dalem. Wah, enak ya, masang mangkana ngemit karya ri jero kula. Malungguh kita mangkin. Ratu. Iki manusa kandang sarwa ireng kita mangkin. Wah, pejang ireng. Ibuh kita mangkin. Saking endi pun kita dateng? Apa kuaran kita dateng mangkin ri jero pura? Nah, untuk Déwa, Déwa. Sang busana ireng, I Déwa. Sapasira ké puniki I Déwa puniki nyarengin Ida Dalem Sidakarya. Ritatkala ngebak yadnya sakadi mangkin, napi tetujon I Déwané? Durus matur I Déwa kadi mangkin, baos. Déwa Sang Brahmana Sidakarya, ngulun prasama dadi cara nakinira Batara Wisnu, saking utara désa Kinonira, ngaturangaken pala bungkah, pala gantung, pala wija, pala rambat, maka saining yadnya nada tarimanan. Inggih, Ratu, Ratu Betara Dalem. Puniki boya tan sios wantah watuan Ida Batara Wisnu, mawit saking Wisnu Loka punika, Ratu. Ayat pacang sareng punika ngebak kadi yadnyan puniki sira Arya Gajah Parindata nyarengin Palungguh Dalem Sidakarya puniki mabebanaran pala bungkah, pala gantung, pala mula, pala rambat, taler sampun puniki kasayagayang, Ratu Dalem. Rahayana kena kena tumbuh di jero pura. Ambek karya.